Azul, ansuf yis-wen i tikkelt nniḍen, ansuf yis-wen. Voilà, s lferḥ d ameqqran d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen tameddit-akini, ɣer srid-akini ara d-yawin ɣef wass wis 15 tilɣuɣa n la Ligue 1, anda la JSK terbeḥ enfin timlilit, acḥal ayakini tettraǧu bac ad terbeḥ, armi d ass-akini, tḍeyyeɛ aṭas les occasions contre le Beyouth, surtout match nul, akken diɣen i la JS Saoura niqal terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, taggara teqḍeɛ-itt-id la JS Saoura u tdubel-itt, terbeḥ la JS Saoura, d tin iqerriḥen mliḥ, snat temliliyin-agi, d'ailleurs, glant-d s rrwaḥ n Rui Almeida, i iruḥen dayen, terbaɛt la JSK dayen tserreḥ-as, donc, ɛla ḥsab isran i d-yeffɣen, mazal ur d-iban ara, est-ce que fesxen leɛqed neɣ amek diɣen ara tfak temlilit gar snat tamiwin. Mais l'essentiel, tura ad d-nuɣal ɣer tilɣuɣa. Terbeḥ ass-akini, terbeḥ la JSK tlata yiswiyen ɣer sin, d iswiyen i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 35 akked 39. Wis tlata yewwi-t-id Derǧem di dqiqa tis 43. Deg imir, deg uḥric wis sin, ur d-rrin ara iswiyen nniḍen, donc terbeḥ, l'essentiel terbeḥ. Meɛna l'US Suf, nettat i d-yewwin iswi amezwaru imi tebda temlilit, umbeɛd diɣenni, la deuxième mi-temps, tréduit la marque, donc tréduit le score ar tlata yiswiyen ɣer sin. Voilà, donc la JSK ass-akini terbeḥ, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Meɛna mazal iɣeblan ttezzin ɣef terbaɛt. Ass-akini, normalement, s le résultat-akini, ad d-tali ar umkan wis sebɛa. En attendant timlilit n CRB akked la JS Saoura ara yebdun akka, ad yili tebda akkagi teswiɛt-akini, nettat, donc CRB akked la JS Saoura, donc deg unnar n CRB ar uran. Voilà, ad wen-id-fkeɣ les résultats n la journée merra, ama d iḍelli, ama d ass-a. Iḍelli turar Xancla akked Paradou, terbeḥ Paradou sin yiswiyen ɣer yiwen deg unnar n Xancla. Sṭif terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat CSC. Lmuludya Wehran texṣer sin yiswiyen ɣer ulac zdat Lmuludya n Lezzayer, u Lmuludya n Lezzayer dayen officiellement champion de l'année, neɣ de l'hiver, s 36 tneqqiḍin, tezwar tin i tt-id-yettabaɛen s 10 tneqqiḍin. Umbeɛd ass-akini llant-d temliliyin, Ben Ɛeknun akked Lbeyyeḍ i yessulin yiwen yiswi ɣer wayeḍ. La JSK irebḥen tlata yiswiyen ɣer sin zdat l'US Suf. L'US Biskra irebḥen deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà d acu ara d-nini. En attendant, bien sûr, mazal snat temliliyin, CRB akked la JS Saoura, tebda akka tura temlilit, tebda f 6 tmeddit. Azekka ad d-tili temlilit nniḍen ɣef 6 tmeddit dima, gar l'USMA akked NC Magra. Voilà d acu i d l'essentiel bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-id-awiɣ kan isallen akka ad sen-id-teslem. Bien sûr, ma yella kra d ajdid, ad d-nuɣal mbeɛd ɣur-s. Tzemrem ad terzum ar la page officielle la JSK, anda Ɛezdin Ayt Judi yessefhem-d d acu n ssebba ifi la JSK ur teǧǧi ara ad yeqqim usleɣmay Almeida, wwin-d, yefka-d akkit d acu ara d-yini ɣef temsalt-akini, u yewɛed di la vidéo-nni belli ad yuɣal ɣef temsalt le mercato deg wussan-akini, akken kan ara tɛeddi temlilit-akini, ad d-yuɣal ɣef waya. Ass-akini, temlilit-akini ɣef Buxencuc akked Suyad, surtout d les principaux i d-yerran lwelha ɣaben, ur neẓri ara acuɣef, mais l'essentiel, c'est deux éléments, Suyad d capitaine d'équipe deg mi tebda Tilɣuɣa, am i tikkelt-akini. Buxencuc diɣenni, netta daymen yetturar, ḥaca ticki suspendu yiwet, une journée. Donc, mais le reste, atan ass-akini l'essentiel, atna d terbaɛt n la JSK terbeḥ. Ad neḍmeɛ ad tkemmel akkagi. Prochain match, mazal ur d-iban ara s wudem unṣib. Normalement, ad d-ilint temliliyin n la coupe, neɣ taxbuct n ddabex uḍar deg wussan i d-iteddun. Donc les 16e de finale ad d-ilint ass n 2 akked 3 furar ara d-ilin temliliyin akini. Timlilit gar CRB akked la JSK ur d-tili ara, tettwawexxer à une date ultérieure. Acuɣer? Imahat ttukin ara tiki CRB di les compétitions africaines, ɣef wayakini imahat ifit tettwawexxer, neɣ balak il y a un match en retard ara texdem CRB, xaṭer tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil terbaɛt n CRB, imahat c'est l'occasion ad turar yiwet deg-sent. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit n wass-akini, les résultats n wass-akini. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad awen-t-id-awiɣ, aql-aɣ dakini. Ur tettut ara Kabylie News Télévision, aql-aɣ dima dakini. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.